Авӑн уйӑхӗн 17 19-мӗшӗсенче иртнӗ суйлава республикӑри сасӑлакансен 58 проценчӗ хутшӑннӑ. Ҫак кӑтартӑва сасӑлав вӗҫленнӗ хыҫҫӑн вырсарникун каҫхине халӑх сӑнавҫисен центрӗнче йӗркеленӗ пресс-конференцире Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтерчӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ку питӗ лайӑх кӑтарту тесе палӑртрӗ вӑл. Районсене илес пулсассӑн Елчӗксем сасӑлава уйрӑмах хастар хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Тӑвайсен, Патӑрьелсен, Шӑмӑршӑсен кӑтартӑвӗсем пысӑк. Республикӑри халӑх сӑнавҫисен центрӗнче виҫӗ кун хӗрӳ пулчӗ. Сасӑлав лапамӗсенчи лару-тӑрӑва тӳрремӗнех курма, сӑнама май пулчӗ кунта. Суйлав участокӗсенче видеоӳкерчӗк кӑна мар, социаллӑ тетелсенчен тӗрлӗ хыпар-хӑнар та тӳрех кунта килсе тӑчӗ. 20 пин ытла тӗрлӗ информацие тӗрӗсленӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтра суйлав участокӗсенче те хӗрӳ ӗҫ пычӗ. Малтанах усӑ курман бюллетеньсене ятарлӑ пакетсене тултарса ҫыпӑҫтарса хучӗҫ. Унтан суйлавҫӑсен списокне тӗрӗслесен ещӗкри бюллетеньсене шутлама пуҫларӗҫ комисси пайташӗсем. Голосование в республике Республикӑра суйлав ӑнӑҫлӑ ирттӗр тесе хаклатӑп. Штатлӑ йӗркепе ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Халӑх сӑнавҫисен ушкӑнӗсем те пуҫаруллӑ пулчӗҫ. Социаллӑ тетелсенчен килекен хыпарсене уҫӑмлатма чӑнах та пирӗн юристсем хастар хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшлетсе ҫавне калама пултаратӑп. Суйлавҫӑсем активно пыраҫҫӗ. Нумайӑн, лайӑх, вӑл питӗ кӑмӑллӑ тесе калатӑп эп. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ суйлавҫӑсене лайӑх условисем туса панӑ темелле. Вот перчаткӑсем параҫҫӗ, маскӑсем параҫҫӗ, кашнине ручка параҫҫӗ. Вӑл та питӗ паллӑ, мӗншӗн тесен паянхи кун коронавирус алхасать. Ну, пӗтӗмӗшле илсессӗн суйлав саккунпа пӑхса тӑнӑрах пырать. Пысӑк ун пек тӗрлӗрен пуснисем, саккуна пуснисем ҫуккӑ. Ӑна тӳрех каламалла. Пӗтӗм участоксенче веҫех йӗркеллӗ. Нимле тӗрӗсмарлӑхсам, йӗрке пӑснӑ япаласам ниҫта та эпир асӑрхамарӑмӑр. Выборы прошли достаточно сложно. Пирӗн партишӗн ку суйлав питӗ ҫӑмӑл мар иртрӗ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн политика партинче пирӗн республика пуҫлӑхӗ те тӑрать. Суйлавра тӗп вырӑнта авторитетлӑ ҫынсем пулмалла. Пирӗн тӗп тӗллев ҫӗнӗ ҫынсене ӳстересси. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫамрӑк, вӑйпитти ҫынсем кӗмелле. Вӗсем пире улӑштарӗҫ. Я считаю, выборы прошли неплохо. Суйлав лайӑх иртрӗ. Пирӗн парти ҫӗнӗ. Раҫҫей шайӗнче эпир пӗлтӗр ҫеҫ йӗркелентӗмӗр. Ҫавӑнпа суйлав кампанийӗ вӑхӑтӗнче ҫынсене пур енлӗн хамӑрӑн программӑпа паллаштарасси тӗпре пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.